5 bosoro ekdin pande bo nai maya na. Aphuru aswk khe ani bwkhao dukho nangkha, kamna muchungkha. Aro jagao ang to age bo twi rok bo khogono, hai phano aro jagao thangwi nukmani yagulo borokni kaisa jwngjal je nukha, aswk hisab rok to sai maya. Hai phano o Atharmura hathaino par khai tolao twi khok thani o ang thangwi naikha, tola thuk thangwi saka kisa phaikha, tola thangmani o no 20 minute nango. Chwng tola thang thani o. Aro jaga twi khogwi, twi boni khok sajaman. Twi sani twi, nwng hai ang hai kuar kwrwi borokni. Malaria manjak ya khe tamo wngnai, diarrhea manjak khe bai khe wngnai. Diarrhea ma se manjaknai, aro twi nwng khimani ba aro no soikha. Nini maitu muitu humani bo sara duniya ni kosok mwnam, aro no twi sa no soikha. Hai phano borok aroni twi no no hai khe buprawi twi khogwi disa disa o a habai kuchukma no kai thango. Khe aborokno nugwi ang mane ani bwkhao kaisa question mark kotorma phaio. Omoni birman, o birmanni majra sabani bagwi? O majra sabani bagwi? Borokni bagwi, Tiprasani bagwi sengkrak bo kebo achailiya de? 5 bosor por por chwng vote rwi rohoro jotono no. Kintu ba a jaga soi khe khe bahai, jephuru AC gari, AC o achuk tongnai, quarter man thangnai, aphuru khe nini oro phainani Mister India hai thango na, Anil Kapoor hai hai da.